Horas ma di hita saluhutna. Sai Tuhan i ma mangalehon damena di hita. Tatangihon ma barita na uli ni Tuhanta Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Naung lupa do nasida mamboan balanjo, sada sambingna ma roti di nasida na di parau i. Jala dipalumba ma nasida, ninna ma: Manat ma hamu jala jaga, pasidingna ni asoman ni angka Parise, nang na ni si Herodes pe. Gabe marsipandohan ma nasida: Dibaen na so adong do roti di hita hape. Jadi dung diboto ibana, ninna ma mandok nasida: Boasa dipangkatahon hamu na soada roti di hamu? Laos so marbinoto dope hamu? Laos so mangantusi hamu? Laos pir do rohamu? Marmata do hamu so marnida? Marpinggol do hamu so marbinege? Jala ndang marningot hamu? Di na husagihon na lima roti i tu na 5.000 i, gok piga ampang ebaeba dibuat hamu disi? Gabe ninna nasida ma mangalusi ibana: 12. Boha, uju na pitu i tu na 4.000 i, piga ampang ebaeba dibuat hamu disi? Jadi ninna nasida ma: Pitu. Jala didok ma tu nasida: Laos so mangarti dope hamu. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Ragi hangoluan. Di bagasan barita na uli sadari on, Jesus pasahathon poda tu angka siseanna, i ma asa jaga nasida sian ragi ni halak Farisi dohot si Herodes. Boasa didokkon Jesus songon i? Mangihuthon angka panuturion ni halak na mamboto, ragi ni halak Farisi dohot halak Herodes tudosan ma i tu sada parniulaan ni jolma. On patandahon dosa dohot late ni roha maradophon dongan jolma, alai tarlumobi maradophon Debata. Halak Farisi holan mangulahon angka aturan ni parhuriaon, alai ndang mangulahon holong tu dongan jolma. Sasintongna, ragi ni halak Farisi dohot si Herodes i ma tanda hajahaton ni jolma. Saonari pe, di bagasan parngoluonta siganup ari, tung mansai godang do tabereng ragi sisongon on. Godang do jolma nuaeng on na marlate ni roha tu donganna, jala godang muse do cara diulahon nasida laho mangetaeta angka na asing laho mangulahon hajahaton. On gabe sada tanggung jawab di hita. Sude ma hita pasidingkon dirinta sian angka na jahat. Tung mansai malo do angka jolma saonari on mangetaeta angka donganna laho mangulahon na jahat. Handphone saonari on pe, tung mansai denggan do nian i tu hita, alana gabe boi hita mangkatai dohot angka donganta na dao, jala boi mangalului angka berita. Alai ndang holan i hape. Molo ndang jaga hita, olo do gabe mangihut hita mangulahon angka na so denggan dibaen handphone i. Alani i angka dongan na dihaholongi Tuhan, naeng ma hita marhaporseaon na togu tu Jesus. Ala Ibana do ragi hangoluan i. Di bagasan Ibana do hita mangolu, daging manang partondion. Jesus manogihon hita tu hangoluan na manongtong marhite mangulahon angka holong tu dongan jolma, ndang mangulahon hajahaton. I do alana, manang ise na mangolu di bagasan Ibana, gabe dapotan ngolu na so ra suda.